soma kwanza ibiro birasohotse bisanzwe yukadutse ibintu bya grave ariko kuri wowe ndazi ikintu cyiza simbanyira kujanye kugira so kandi umubiriza ngindi wanje mama wawe yavuze ntagukenenga nagushaka kubyara umwana utazi ese nzumurera ikintu zo kubaye ariko nagira mfata uwo mutwaro ubwo bakona kurera umwana kuri abahungu muratandukanye bon ibintu bisanzwe nkuko bivuze ko abantu baratandukanye WIZZO Media TV. kutambwiye kuzabe ubona bari uje nka Yesu rero dikora bisanzwe kana kuzana gatera nta kibazo Sinende gusa Chushuni nkundashima Asipotera waje Natayo yan kenshi bandi ngaha ntagiye kukazi Anje musisi nabonye naguteguje na surprise none wasanga ntahari nawe nayo kwenzi shuba shu ngamenya masana ikuzira none amasaha yo yose nayo gumanga akamasaha sa harasi miss na kuona kana mbona kumvia anje hakuza gati na musite kuza kuba nko ndo kamba tebere nahirabe Mira barakomera barashima mama murakomeye abari bameze dore kurya munsi jewe ndiho kandi sheri nakuzaniye avocado waza wagira neza vraiment ikadeo yose bimeze neza bitese uvuga ko nakweli yo do please anje ndarindiye ndabe uzobagiye aho nkoze mu mutwe yo ndaramumeze nakuru Ego kumwenza Imana soma kwanza kwita nawe ibiro birasohotse Wajina ngaya desabiro ya lema kukadiri tagati nakabohe ikibazo nikeza gusa nakadakeza Nego gutinya ukambye canke ka ndakubwira ikibazo turacari kumwe ndashiye ukuri bisanzwe yukadutse ibintu bya grave ariko kuri wowe ndazi ikintu cyiza kandi ikintu cyane ikintu wabwira ko wifuza ariko cyabaye bebe nyibutsa n'ukuri kw'Imana ikibazo yego simbanyira ze simbanyira none bikigatangaje Nibiki? ndakufinisha byo Unasitso. Oya. uvuze ngo ufisika andazi kwagenda ndashaka kugira shavure wewe ubwira Hanitso. seri Kana mama yambwiye sinzi icyo bivuga. muri ako kanya ukorera bifashe nk'ibyoroshe kuko ari wowe oya sindabitahura neza by'ukuri oya banza uri kwanza n'ibyo Wambwira ko wifuza. oya oya None byashitse. oya oya cyangwa se ukanandi aho kuta oya Umuntu yabaki atari twagumana je nawe. niyo twararana Mwe twaryamanye baby. umva irimo ryonyene oya oya yesi iwanje Niyiwa. Yanjye. Yanjye. nawe rero
hamwe no gushira mu bindi bintu yesi gwanje yuko Ni iwawe. tusibishi habigize rimwe ryo n'umuti oya Jenda umviriza ukira aho nyene je ndasigwanje ndavyanse hari uwo twabigize n'icuro bene kuduga kataratwarinde ariko oya oya kwanza birahindutse sohoka Simva. wanaze nasim Nashite simva. Nichira simva. baby ona birahindutse Na muryango mbungu. Indani kwawe. wanje ndayigendana Urayigendana iyo simba. mvuze ati sohoka rimwe kabiri mvuze sohoka Uyo ya basi uramaze aho nyene basi tekana nani biki. Twicare hamwe. tugire Ibintu bitunganye. uko urashaka ibintu umva itwara nk'umugabo ugaruka utayifise nyarutse Ndagusajereka. Mama wanje yambwiye uti uno munsi nahandi ho mbiriza ukiranye muganga nani biki. we ntacyo ngo dusohoke Indani iwawe nyakunya kandi biki. nakwaniye navyanse Basi tuje mu gipimo tugire. wabigize rimwe oya toka inje kugira soka umbiriza ngindi wanje jana ngindi wanje Banyenye sisubira. nimba udafise aho uba naje ndamufise Washit? Mama wawe yavuze ntagukeneye ngaha nagushaka maguru masha genda uko akagusanga ngaha uramubona akuvuna Ibyo byose mama yabivuze. ego Mbega ntarafumuza abasiye nduhuke banza gato. nduhuke yavuze warariya nyine wari umusenzi mana umukobwa w'akazi mama wakaza kutwiratira umwana wanje arubaha n'akabandiyo Akabanzi kabibyiki. usebeje nyoko Nawe uri umukobwa uzobibona sari kuraje. wayabonye Sari kuraje wayabonye Mva mu maso. ndeka Nagufashe. ngo nzoyabona wowe wayabonye ayawe ayagukwiriye nayo sakuva usubire iyo uvuye Nje wanyu. bakugaranye va ngaho vaho va ugende aho si iwanyu yari gusubira si iwanyu Genda. Yereka meze. Ngifite ibibazo byaje mu mutwe kakaza kashiramo ibindi bibazo manje ngiye kubuwandi.
Makara. Mama kara ngani ngazira hii. Wewe unaona ko ngira ziki. Nya. Mushaka makara. Wa musinze kia misozi mugwaga kweka. Mushaka makara yanga. Yasenyese. Kaka michenga ndira ngira ngayo. Shaka makara meza ya uno musubadi wejo abwiye ko nje ndica mushira ya. Ya makara sigazi musoka kuzuraga. Mwako ngumwa winginzana ngwikwanyure. Waro me abuna makara ya sensa ni na makara sensa ndo suka buta. Makara ya makara so. Makara ya njeda bingi. Na makara njo maya. Gusa mubimenye na makara ya sensa ibintu byaratsinze. Cyane ibyo nayo ko imana. Ni sawa. Karibu. Bisaba kiriya mani uri mu bicyuho. Weki karibu. None naje gusuma wewe. Bye nenda giye. Sawa giye. Uzobashe kumukunya uzosubira. Karibu dida. Nzega telefone zobukoze. Telefone. Ushagi. Cyane telefone. Mango nta mani itarimo gana. Ingenda aba ariko. Yego ashikure wabumfashije cyane. Umuntu goma telefone. Ndekabaje nibagiye nimero nibiki. Byanze. Manje ngiye kubuwande. Nagorwe n'ukuri. No umuntu muto. Biranse n'ukuri. Manje ngiye kubuwande. Makara urakoze tura telefone. Ufise iki kumenga ufise ibibazo ufise n'abandi. Nyakara. Ibibazo byinshi cyane. Ndabuze n'umuntu bitura. Sibazo. Sibazo n'abandi. No mbwira. Kawe ufise imizigo impuzu uvuye ruguru cyane. Oya, ingorane gusa yashikiye ko No umuntu ntuzaba. uwo muntu si uwundi muntu ni mama wanjye. Je ndabona amasaha gutaha yaragenze. Sinzi kushora turashobora kugenda kayimbwira muhira je mbajya. Ijya nzubona yajyanye. Kuri nta na kimwe kandi ubu nta kibazo. Nangora. Tugende. Ay tugende. Ndagufasha. Karibu. None umushitsi. Karibu da. Karibu. Umva maho. Karibu none. Turabasaba abashitsi no munsi. Karibu. Karibu nene. Nachambaye inkimba je nicara hasi. Karibu ni sawa hewe. Ni sawa. Urakomeye. Ndashimye. None rero nimufuye umuntu. Umuntu asanze ku kazi. Wabishite kwasi. Jinahishije. Shara umugabo we. Basanze ku kazi mbona ntibimbwira ku kazi kandi namaze gutageze. Shaba oblige kumuzana ngaha rero byayingire ngaha. Urabona ko umuntu afite ibibazo byo. Ngama era nadandabira umuntu ndabire. Abakiriya ntabo. Musa amafaranga yawunze. Sana. Umva rero. Tugabo ntacu. Byari byiza mu mwumvije ikibazo ciwe. Hanyuma mushitsi karibu isange. Jipsi ibibazo.
Murabona kema. Sayo kuvuga Jema nachombora ku mwana mwiza. yani nta kintu bura kwega Umva. Sa n'urufuzo rusangire. Ego. mani bona gute dusize mbere ibi Ibintu byinshi ari ku mugore biranse. Nzogwamara ashoboka yose. mani gikore mwibanga mani Shaka kwe. sha sorafite icuki vrem Werekana no kurandabira. Iraza kandi Mama mbe mwatetse je naborewe nahatse ninjye tabona dushaka urabyumva n'uminjye byaziranuka mama nibiki kutangana gidiki nibiki wewe imisi ibiri niho wagiye urihuta ngo ndaje ngo ndakubwira iyo ndoye kumbe habaye iki nta na kimwe ibaye inshuro ya gatatu ndabikubagije ibaye inshuro ya gatatu ndabikubagije genda kubaza ijya nyuma udakeneye kumpa inyishu ndayironderera genda kubaza ijya nyuma mvuze ngo habaye iki kuri we mama Visinda ukuri bisanzwe yukadutse ibintu bya grave ariko kuri wowe ndazi ikintu cyiza kandi ikintu cyane ikintu wabwira ko wifuza ariko cyabaye bebe nyibutsa n'ukuri kw'Imana kwibutsa yego simba nyiranga mwe twaryamanye bebe umva irimo ryonyene oya oya yesi wanje ni wawe ni yanjye nawe rero hamwe no gushira mu bindi bintu yesi wanje yo ni wawe usibishi mbitse ukuranye muganga ni bikiri we ntacyo ngo dusohoke inda ni wawe ndakunya kandi nakwanye na byansi basi tuje mu gipimo tugiye wabigize rimwe oya toka yindi nuko nyine byagenze Numva n'ikibazo Koresha na kabisa ndumva si byoroshe Kelly baza wumvise ikibazo cyawe ikibazo nabyumvise ka mwana w'umukobwa nk'uyu adafise afise ibibazo umva ko ikibazo gikomeye umuntu natwe byo dushikira rero mba ata mpamvu n'imwe yotuma tumenya indaro n'umunsi ko uno munsi bishikiye we ejo bizoshikira wewe canke jewe umva ni ikintu dukwiye gukora natwe turafashanya nk'abantu ahubwo byoba byiza ufashe impuzu ziwe ukamwereka icyumba murara muco uraramo nawe kwisharara kugira ngo yitegure hamwe uca umufungure kuko biraboneka ko ashonje ushobora kuribariza mu cyumba n'ahandi Mbega ndakubaza imbaza uranyumva ndakumva uyu mukobwa wazanye ngaha yaje kuguma ngaha wamuzanye n'ibiki reka je ntiwasiguriye neza je nabonye gusa umuntu uramuzanye sinzi yava ntaho nzi ngo mara ngo mwahure byose ari ibyo mu sinasi gusa kuvuga imbere yiwe sinabikunze sinabinezerewe sinzi ikibazo arakwibaza bo reka ndahiguye ku muco umwana w'umukobwa afite ikibazo kandi nawe arabibonye icyo kibazo nshinda bwira basi ko ari iwawe basi kibyo kuva mbaho kuvangura gutwara ku banyura biza warigeze umbona jene byo bakubonekera bwa ariko umuntu afite ikibazo turamufasha Jesse na vrema
dufise inzu jewe se kumubwira ni yiwanje ariko atare yiwaye vrema umuntu muhe mwibarabara guteka igongwe ibiki muramuzanye no muhira none ngani mu munzi aba ndi muri ambassade y'abantu bose batwara amanda bazana ngaha niko nawe je ko ni wewe wapi kabisa ni muri ambassade none ngaha keri basonda kubaka ibyo bintu sinzi bazi batane mu ndika ndakorinda rushango nduzi gitiko tuzwana umuntu afise ikibazo namufashe uko nofasha abantu nkuko nawe do shinda vrema shinda nisinzi ndasuru bisanzwe wofumana basi akuza ibindi bibazo biki nabuza homba mugabo afise inda no ibyo bintu nibibaho ingorane hari nta kibazo ari karagira ngaha sa kandi ingorane hari no kuzi ubona ko afise ngo nta afise aje he ni wayimuteye basi ndamuteye ariko ategerezwa kumanga tumufashe ejo umuntu yamara gutunganirwa akagira icyo yimariye nawe azumva ngaho azubwira ingorane nyinshi bishobora gutera ngaha sinumva impamvu ushobora kumagarika kera igenda kiyokaza umbiriza uje ndakubwiye kimwe je mugabo umenye ko je ibintu bikeneye nakine no kubyumva ngaha nimba ari iwawe sabaze ngo atari iwawe nazoguma ngaha tekana je turabivugana ngarutse nabyate kumbi nabyo tekana n'ibiyo ibyo bintu kare ibyo shafurika kudushavurika isinomi komere ibyo bintu brema wegenda ariko naho ugiye umenye yuko jewe nabyanse kandi nabwo nimba ari iwawe sava ni gwawe nawe uje kuduzohera abanasi muri ambassade ya Kongo ndabikubwiye ari ndahejeje wa mkobwa hewe saa Sharabaona kwa dhihirukira ino wembe ngawa mukobwa we yuko ngawa wiryamye atakiona kimukora navyomoza nukoropa nuvoma nuteka bewa zako we waje ngaha uri mawuja camwe ni wawe nibikiwe nawe umeze uko basi wiyumvira basi kwiyumvira ukareba basi ibintu mufasha ariko wowe uguma wiryamiye nkakuvyura ukarya umubosi mabuja warashitse mu rugo nigiye umuntu aguhaye indaro si uko bigenda gusa nari niyumva umutwe uriko urameneka kila misi yose umutwe ukurya aho amaze igihe kingana gute ngaha kirimo nyuma none ngaho umaze igihe kinini nicyo ikintu ngaho ukora ngaha uvuga basantu barampaye indaro barafashe neza barangaburira kirega muri baza kiyo ndari ya musaza wanje cyangwa ni ya mukuru wanje yonda ese kuvuga ngo ni musaza wawe gusa umuntu agwaye birashika ntabwo gusubira kila misi yose vrema nta n'umusi n'umugira wiyumvira kanjani none mbabura njani mbe ndamufasha basi nandare wowe uri mabujanye n'urugo warashitse wumva ntacyo witaho na kimwe wumva wowe uraho nyene none ushaka tubane gute basi kini ndi Leodre aze genda babimubaze neza basi kugenda barire simaka ubimubarira basi nkora akazi ariko gusa inkuru ndishikirije akazi nagakoze gusa icyo nakubwira uduriye nawe uri umwana w'umukobwa iyo ndasi musaza wawe yigute urabizi yaba yamusaza wanje imara gufata nk'umwamikazi mugabo mwanya ari twaguhaye indaro ngaha tugita kubeza amategeko yo ngaha ukamenye ko umwana w'umukobwa rero akora ibintu byo mu rugo kandi ngaho ndavuze ndahejeje Oh, va. yo karibu Está sawa. Nene. Kirari. yagiye hanze Oh. nabona
Ndagufasha? Ya. Neke warushe nawe uvuye arahagije. Za. Uteresi yani? Ese yaje. Arimo yishije. Ketwahishe. Sawa. Neko uciye kure yanje. Yagiye. Fisi isoni? Okay. Yatari. Amavani. So, Ari ikintu ushaka ndakubwiye. tunyabaki. Bo. Kimaze kwigiye ariko biravana no kucakira wenyine ubwawe. Hano ko tubana ngaha kandi si ibintu byihoro byanyoroheye kugira ngo bishobore kwemererwa kuba ngaha, ariko nagwanye ibishoboka byose bashoboye kuba ngaha kandi n'umuntu nishimiye. Ndabizi urafise ibibazo kandi bikomeye, ariko nashaka ko muri ivyo bibazo by'iwawe ufise ko mwagira ikintu bagufashamo. Donc ni ikintu ngomba ndagusaba. Bazi umwana kuvuga atagira se n'ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gikomeretsa umwana ndetse no mu byo bwawe kukurera kubyara umwana utazi eske nzomurera ikintu byo kurora. Ariko nagira mfata uwo mutwaro uvuga ko nakurera umwana. Ni jambo rimwe kuvugishwa ngawe yaje agukunze. Nifuza ko donc nanifuza ko twabana jana mu bihe biriko biraza, donc ngufasha kurera umwana nawe mbere umukunzi, ariko mu gihe ubishimye sawa sindagufosinga, utabishimye nawe nta ngorane nimwe, cyo twiga ukundi ko ndushobora kubigira. Ibyo bintu mvuze kweri wabivuze wikuye ku mutima cyane kuri abahungu muratandukanye. Bon, ibintu bisanzwe nk'uko ubivuze ko abantu baratandukanye. Burya n'agaciro hari abantu bapfa kuja mu bintu batazi, ariko agaciro k'umwana nako n'ikindi kintu gikomeye cyane. Jewe nikoreye umutwaro kugira ngo ndere umwana kandi ndagukunda byo kuri byasera hapana blague. Ariko ngenda bibona sister wawe kumwe na Marira akambwira ngo ndumvise ubunebwe kandi nanje we muco gihe mba niyumvamo nabi, banimva umutwe uriko urameneka akantuka akamuhotera, mbe twoguma tuba ngaha cyane. Reka ndabwire vuba irya sister ntigira ikibazo cyane. Burya nimba ari ngaha akora icyo umuntu amubara abizi bijya ni parara gusa, ariko nta bintu ashobora gukora byataye. Urisire ikibazo cyawe sinzi ko wabyakiriye majambo make nubwo turiko tuvuga ibya sister, sinzi ko wabyakiriye. nabishimye. Sure. Wait. Gabo. Nungiri ngorane sibyo. Nzokuba hafi mu buzima bwose fisa, ariko ndizera yuko naco zombura shaka kubagiza umubabaro wose wawe mu gihe ari kumwe n'umutima. Sibyo. Ndabyemeye. Bon, ariko ndatijya sishaka ko na sister mama ashobora gusikasanga ko azikundi kwatsi amayene ndi ngaha mtamu arabuze vrema ubuzima ni hatari ubona ngaho twariganye kweri tugaguheruka turi mu ishuri ugacupotera vrema ubuzima kweri hatari ubuzima yewe niyo diri nikorera je kweri hanyene imisi yose umva wirirwa hanyene ashanga no muhiru hansangaho gake none we gute none meza ndakubona kweri batatu baye n'imizigo ndabona
erega imbere yo kuza ngaha bambwiye bumva banyeretse kwanza ati umutipe ariko acururiza hajya imbere yo kuza ngaha urumva naciye iwanyu ntasanze hari icuki none igihe cuki nabonye ni rwawe cyane wapi ajya nabirenze kabisa ibyo nyene kujye nyene gusa n'umuntu nyene abayeho nyene mfutu muguru uwo muntu niwe ujya nyene niwe wamuzanye bagucunge bagucunge urabona yuko ubuzima bwo buhinduka ndabona ibyuke he ugeze ku rwego kwe ndabona ugeze ku rwego kwe we gusa ndabona yuko imbere ni heza vraiment mbe nyine nani kireye gute kireye genda mukumbeza hano bya mujama kabisa yawe ko kuba duhevye gashaka kutagomba no kugira nte uvuma wibereye mu vyi wawe nata so jere bon reka mbaze ndaguherekeza ndibaza uragiye umperekeza uri mu kazi kwera reka ngende bana ntagire n'abakwiba ntibanse ngo babwirire nabi neza nare umunsi umuzozi uri ndi muhira ubanje kunteguza amafire nzoguteguza vire makizima ndahabonye gikwara kuhabona mugabo none turacari mravutse kiyeti yambusana na sawa usigarane kazi keza wawe safi ji Audrey? Haunioni sasa. Ndakuona. Nama sakoju. Nama sakoju ngiye ndagiye. Anda. Mira mwo kuwachia nyuma ya gendera zangu. Ngino misigaye mbona urukundo rwabaye rwinshi. Cyo mise wewe byo basigira inzu yanyu mubemwo neza n'amahoro. Ayo ne kuramazi ndekunda. Uti? Anenge gusenda kubwira ko ngiye ndabasigiye inzu cyangwa ngo ndakubwire gusa ngiye. Ne mu jambo rimugiye. Cyo. Iyo ngenje ndahazi. Nigashaka mutanshaka. Urukundo kunanga ngwakira misi yose yanyanze. Mbona kumara amaza wewe? Nenda kumara amaza. Murasigara amahoro. Kelly. Kelly? Kelly. Umviriza Kelly. Banzo nyumvirize none kirugiye majambo macyo. Nenge ndazi uzorero rye mwana atari wiwawe mwana atari wewe mwirirwa mu rukundo hajya urukundo naro basigiye. None Kelly. Umviriza. WIZZO Media TV.